Shalom. Adorang sotapuka parminggota jumolo mahita martangiang nahohom di rohat tabe. Saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu Advent paduahon. Tuhamu amanami inanami naposobulung, nama dohoti parmingguon sadarion di bagas joro nang di bagas nabe. Selamat hari Minggu Advent paduahon ma dihamu parhalado nami, nama kobasi parmingguon sadarion. Madok mauliate mahamu di Jahoba, ay pardenggan basa do ibana, ay rodi saleleng nileleng na do asini rohanay, bongot mahita di bagasa sadarion, tuminggu Advent paduahon, Advent na marlapatan, paimahon hatutubo ni Jesus Kristus, dohot paimahon baga-baga ni debata, di haroro ni Jesus Kristus na padualihon. Minggu Advent na paduahon na manuarahot tuhita mubama parade dalan di Tuhani. Ta parade madirita ta pauba marohata laho manomu Tuhani di bagasan haradew niroha hupasahat mangolukku hupai baru madiriku manomu haroronai nuaeng matikina pai baru diri mangulu di bagasan holong ni debata jala gabe pasu-pasu tu humaliang. Maranatha, Tairo maho o Tuhan. Tapagalak malilin Advent na paduahon, songot tadda ni huaso, dohot hamuliaon ni Jesus Kristus, Raja ni Huriai. Atong marhite hapor siauta dohot pakirimota tatomutomu ma haroro ni Tuhani dinaroi tuhata Yesus rap dohot saluhut nabadiana maredde mahita siap bukwede nomor 30 ayat sada dohot 2 behama pajaloko. Tuhan
mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Patugijang matohang muna, hamu ale akka harbangan, patugijang mahamu ale akka pitusian narobi, asabongo raja ni hamuliaon, isehulaning raja hamuliaoni, ima Jahoba, nagogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang di hamusuon, patugijang matohang muna, hamu ale akka harbangan, jala patugijang mahamu, ale akka pitusian narobi, asabongo raja ni hamuliaoni, ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jahoba Zebaot, ibana do raja ni hamuliaoni, haleluya. Martang yang mahita, ale amanamin na di banwa gijang, namandok mauliate do hami tuho, ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sogot langit dohot tano, alay na do anggo hatam ro di saleleng nileleng na, akup ni ikot patar do sogot saluhut jolma, di jolo habangsa paruhumi, say asi maroham dihami, pahot marohanami marhapor siaud di hatam, marhite-hite ton di porbadia, padungo mahami, jala paringkas hami martangiang, asa marlas ni rohahami, paimaon ho, jala asa dapot hami hangoluan na sorasuda. Amen. Maredde mahita sa bukid de nomor 42 ayat 1-2. Hamu sude naung tinoruan.
tangihon hamuma pati ni debata di minggu sadarion, ima na tersurat di Evangelium Matius 24 ayat 42 sah rodi 46. Ope dungo mahamu, aindang di boto hamu ari haroroni Tuhan muna, alai ingot hamu maon, out di boto namorai tiki haroroni panakko, dang tagam sodungo ibana, asa unang disursari ugasanna na dibagas nai. Dibaheni say tagam mahamu, ay narodo anak ni jolmai dinaso pamik pakirimon di rohamu, asa di dia naposo haposan jala na maroha, na pinabangkit ni indukna, mangalehon akan naposona mangan ditikina, martua do naposoi, na mangulaho songoni di dapo indukna di harononai. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita siya tuhata debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy nga hami, mangulahon na humbartu patitmi. Amen. Marede hita siya bukwede nomor 424 ayat sada doh 2 suara nitondi. Suara nitondi dituhatai, jojo dilahosi ditulakoi, saganda jeamu paubaroham, dapoton Tuhanmu si sesa dosa, munduk ni roha topoti sude, pambai munator bang jekelmu sude, pasatu Yesus sandap dirimi, saitong pasunggun hon ako kohop lain. Tatopoti madusata na gudang itu adopan ni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha, jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say se sama sude dosa nami, ndang adong nahu pangasahon hami, dukon asin ni roham, hatigoran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai hoa marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatonmu, au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim, ala ni hadiriokku, jalandang be hupai ingot-ingot akka dosam, hasangapun ma di debata na diginjang. Amin. Amin.
Marede hita siap bukuede nomor 707 ayat 1 dohot 2 hagogoon dohot apul-apul. Hagogoon dohot apul-apul, dodilehon Tuhan Tuhan. Galupario di togu-togu, galutiki dion dia. Hai homar tulaman dirohana, dodilehon Tuhan Tuhan. Romar sorina sakras niroha, apor sea oku dipata. Galupiki Tuhan raponahu, jalasai di pasu-pasuhan. Sai di togu amolo madabu, paluhu sujala monangan. Hai kabodo na sobaru dosan, debataku sa heleng nahi. Mangale honda medoh Tuhan, tu akan abojok rohani. Tangihon mahatani debata ima turpu epistel di minggu sadarion. Imana tersurat di Meleaki tolu ayat sada dohot sapahat tu ayat opat. Idama suruakku asa dipadiri dalam dijolokku. Dungi toppu maro tumopot jorona Tuhan. Nani luluan muna dohot suruan ni parpadanan na hinalungun hon muna. Idama naroma ibana ninna Jahoba Zebaut. Alai tung ise ma manahan di hari haroronai, Jala tung ise ma manahan jongjong, molo di patari dahon ibana dirina, ai songon apina panopado ibana, jala songon sabun panuci. Jadi hudul ma ibana hirasi pangala dohot si papita perak. Asa papitaonna halak lepi jala lalaonna nasida lahu papitahon songon sere dohot songon perak. Asa gabe sibuan pelean si panganon nasida tu Jahoba di bagasan hati goran. Jadi terbahen Jahoba ma makalomohon pelean si panganon na hendi Juda dohot Yerusalem. Songon uju diaka tahun mula-mula. Ido sahatna Martua do akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marede hita sabukuede nomor 541 ayat 2 dohot onom. Namulak Yesus. Sotong natalingan di haroronai, sotong ditiup roh hakot maolo segai. Otong dahon na dipudiki. Yesus Maha Posapi di haroronai. Ugolong
Tahatidak ko mahapor siautai, songon na hinatidak kon ni dongata sa hapor siaun di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, nasa sadai iman nagbubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siyaton di porbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Pilatus, na matatarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manaik ti surgo, las hundul di siamun ni debata Jehovah, amanai parkukun na sohatu dosani, di sima ibana pay mamula sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu sugut daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Kor Bethlehem.
titing doho tangyang pangodianon. Shalom. Parhalado HKBP Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguon, di bagas joro, dohot na patupahon permingguon, di bagasta ganuk marsada-sada. Lasuhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun teruas ni huria na marulang tahun hari hatu tubuh, dohot na marulang tahun parsarepeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna. Titing Minggu 5 Desember 2021. Naparjolo. Goar ni minggu ta ima minggu Advent paduahon, manang tahun baru parhuriaon. Di minggu ta 5 Desember 2021 masuk mahita tu minggu Advent paduahon. Tema minggu ima mubama parade dalan di Tuhani. Opat minggu Advent. Parjolo, paduahon, patuluhon, dohot paupaton. Marhite opat mingguon di sosoido hita mangarade jala paimahon haroro ni Tuhan Yesus si palua hita na padua halihon. Di pangidodo sian hita luhutna asa masuk Tuhamu baon ni roha. Manotong martangiang, tatia di pakirimon, jala ganuk tiki marjaga-jaga. 2. Takdanak na tubuh. A. Di hari Senin 20 November 2021, nunga di basa-basa otuata sada dakdanak bawa, tu keluarga Dipu ot nauli si Manulang, inang Rahel Ivana Siagian, alamat nasida Jalan Komplek Pinanggria Permai, Jalan Merpati Putih, Blok B nomor 177, masuk Wek Galilea. Ipasdo danaki nang natorasna. B. Di hari Kamis 2 Desember 2021, nunga di basa-basa otwata, sada dakdanak borua, tu keluarga Frederico Andreas Manalsal Silalahi, inang Remilia Agustina Manulang. Alamat nasida Cornelia Residence, GS Opat nomor 5, Pondok Jagung, Graha Raya Bintaro, Wek Galilea. Pipasdo danaki nang natorasna. Saya di pasu-pasu tuhatama danaki tuang songoni nang natorasna. Tolu ruasna tabba. Mamuka hari Minggu sadarion 5 Desember 2021 di jalo huriatano gabe ruas nagok ima A. Keluarga Jubil Maralus Sihombing, inang Dian. Alamat nasida apartemen Serpong Greenview Tower A unit 210 Sia masuk Peksion. B. Keluarga Winhard Tampu Bolon, inang Imelda Tambunan, dohot tolu yanakon nasida, Pidasian Gereja HKBP Ciputat, alamat Komplek Bukit Indah Blok C4 nomor 5, masuk tu Weksion. Anggiat ma gabe ruas na mangolu, partondion nasida di Hurianta. Opat titing naing merbagas. Titik parjolo, A. Naing majalo pasu-pasu perbagasan ma, Rikson Saputra Simatupang. Ruas ni HKBP Pardomuan, Resort Pardomuan, yanakon ni Amang Romulus Simatupang Nahinan, inang Rotua Pardede. Alamat Jalan Gereja nomor 30, Duri, Riau. Dohot Maria Sartika Magdalena Lumbantoruan. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Goru ni Amang Biskar Lumbantoruan, inang Paulina Simanjuntak, Nahinan. Alamat Jalan Pondok Serut nomor 20 RT 07 RW 07 Pakujaya, Wek Galilea. Ulaon pamasumasuon dipatupa di hari Sabtu 10 Desember 2021 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Pardomuan, Resort Pardomuan.
B. Titing Parjolo, Naeng Majalo Pasu-Pasu Perbagason Ma, Saud Pangeran Dibo Pasaribu, Ruas ni HKBP Habitcaran, Resort Habitcaran, Distrik Tabaksel, Ianakon ni Amang Dinas Pasaribu Inang Bontor Sinaga, alamat Nasida, Tatahi Sauluan Habitcaran, Tapanuli bagian selatan, Dot Margaret Ta Sinaga, Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Boru ni Amang Markus Sinaga Inang Meriana Doris Gultom. Alamat Klaster Verdanville, Blok G Tolu. Ulaan pamasu-masuon dipatupa di hari Jumat 17 Desember 2021 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Habitcaran, Resort Habitcaran Tabaksel. C. Titing Parjolo dohot paduahon, Naeng Majalo Pasu-Pasu Perbagason Ma, Sandro Erawan Panggabean, Ruas di HKBP Pacurna Pitu, Resort Pacurna Pitu, Ianakon ni Amang Monrat Panggabean, Inang Hotsariah Siahaan, alamat Jalan Raya Marhusa Panggabean, Huta Sosor Sibagading Desa Pacurna Pitu, Kecamatan Siatas Barita, Kabupaten Tapanuli Utara. Dohot Anita Leslie Dolok Saribu, Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong, Boru ni Simon Dolok Saribu Nahinan, Inang Helmi Manurung, alamat Kademangan, masuk Wekanaan. Ulaun pamasu-masuon dipatupa di hari Kamis 3 Desember 2021 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Pacurna Pitu, Resort Pacurna Pitu. 5. Rapot Perhalado Pertohonan Patomu-tomuhon RAPB HKBP Serpong 2022. Di hari Selasa 31 November 7 Desember 2021 pukul 20 WIB dipatupado rapot Perhalado Laho Patomu-tomuhon rancangan anggaran pendapatan belanja HKBP Serpong tu tahun 2022. Rancanganon si banon ma tu rapat huria. Nanaeng pamasaon ni huria tadi hari Sabtu 10 Desember 2021. Pinangido ma tu sude perhalado partohonan. Asaria ro madohoti rapoton. Di pasu-pasu tuhat ma rapoton asam berdalan dohot denggan. Onom rapot huria HKBP Serpong. Di hari Sabtu 11 Desember 2021 pukul sia WIB. Patu paun ni huriat tama rapot huria. Lauho manaringoti dohot manotopon rancangan anggaran pendapatan dohot belanja HKBP Serpong tu tahun 2022. Pinangido matu sude perhalado utusan dewan-dewan, seksi, panitia pembangunan, badan urusan rumah tangga, dohot utusan manang perwakilan WIK, asar ya ro madohoti rapot huriaon, di pasu-pasu hatama rapot huriaon asa denggan merdalan. Papituhon berita Natal. Nunga ditotopon panitia Natal sude aka pertikian nomor domo tu aka ulaun di tiki Advent Natal dohot tahun baru dohot aka perkur na pasahat pujian. Boima tajahap panorangion nagumadjang di titing naung disagihon tuhita di WA Group Wektabe. Pawaluhon, perayaan Natal Ama HKBP Serpong 2021. Mardomu tu pesta perningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus dipatupado Natal Ama HKBP Serpong 2021. Nungabe terpilih sebagai ketua Ima Amang Rudi Hutajulu, sebagai sekretaris Ima Amang Juhari Pangaribuan, sebagai bendahara Ima Amang Raya Sibuya. Susunan panitia nalengkap boima tajaha di lebar titing naung disagihon marhite WA Group di Wektabe. Natal Ama HKBP Serpong dipatupa di hari Minggu
tanggal 10 Desember 2021 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Na sinodangan ni tema cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Yenet sian sada Petrus sada ayat 22. Ipolani natal ama HKBP Serpongon ima asa saluhut ama HKBP Serpong lam marsihohot maka muliatehon dengan bahasa di panobuson ni debata dohot marsitutu mamuji pasangap Tuhani. Asa saluhut ama HKBP Serpong makilala na saluhut jelma songon rupa ni debata ikon marsi haholongan marhite ngolu sigano pari. Gabe tarpatuba ma harhaha maranggion na marsi haholongan di saluhut ama HKBP Serpong. Bahin ama setidangi di Kristus Yesus Tuhatai. Alan i dipangidohon asa sude ama HKBP Serpong gawe parsidohot di natal ama HKBP Serpongon. Anggiat ma natal ama HKBP Serpong nanaing tapatupa bahen tau sangap to tau hamuliaon puji-pujian di debata jala taulas diroha di hita saluhutna. Pasiahon permingguan di Bagas Joro. Rapat perhalado HKBP Serpong nunga manatopon. Laho patupahon permingguan di Bagas Joro mamuka me sian tang hari Minggu 10 September 2021. Dungi rapat perhalado HKBP Serpong di hari Selasa 2 November 2021. Nunga manatopon mamuka di hari Minggu 28 November 2021. Permingguan pukul 10 WIB gabe pukul 10.30 WIB. Permingguan pukul 8 WIB Marhata Indonesia, pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Boy mata jaha panorangion na gumajang di titing naung disagihon tuhita di WA grup Wekta B. Pasapuluhon. Papungu pelean tu haperluan ni Advent, Natal, dohot tahun baru. Di permingguan hari Minggu 28 November 2021, 5 Desember 2021, dohot 12 Desember 2021, patupaon ni huriatta do papungu pelean tupak tu haperluan ni pakubasion Advent, Natal, dohot tahun baru. Tatangyakan ma asa dengan merdalan sude pakubasion obar tu ulau ni. Tapusada padidion nabadia. Patupaon ni huriatta do padidion nabadia di Arion Minggu 5 Desember 2021 pukul 10.30 WIB tu dia halak dakdanak. 12 surat Eporus HKBP Ijahaun. Rodo surat ni Eporus HKBP nomor 1950 030 garis miring Romawi 12 garis miring 2021 asal dijahahon di Ganub HKBP disagihon da surat dijiting na disagihon di WA Group Wekta B sahon senari jahon nami ma surat I. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Serpong HKBP Kantor Pusat Piaraja Tarutung Tapanuli Utara Indonesia. Piaraja Tarutung 2 Desember 2021 nomor 1950 garis miring 030 garis miring Romawi 12 garis miring 2021 hal pastoral untuk dibacakan di gereja. Kepada yang terhormat seluruh warga jemaat HKBP dengan perantaraan pendeta resort di tempat. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Tuhan yang Maha Pengasih yang telah menghantarkan kita dalam keadaan sehat dan penuh sukacita
hingga Minggu Advent ini. Pada akhir bulan Agustus yang lalu, kita sebagai umatnya merasa lega karena sekalipun pandemi COVID-19 itu belum berakhir, namun penularan virus sudah melandai sehingga kita dapat lebih longgar melakukan kegiatan sehari-hari dalam kehidupan bernegara, bermasyarakat, demikian juga bergereja, sekalipun dengan kewajiban mengikuti aturan prokes yang ketat dan penuh disiplin. Kita mensyukuri dan sangat menghargai segala upaya yang dilakukan oleh pemerintah. Demikian juga para medis yang bekerja di garis depan sehingga memberi kenyamanan di kehidupan masyarakat. Menjelang akhir bulan November yang lalu, kita mendengar munculnya virus corona varian baru di Afrika Selatan yang disebut dengan varian Omicron. Dan virus ini sudah masuk ke beberapa negara di Eropa. Mendengar gejala baru ini, kita bisa saja bimbang. Namun, selain pentingnya kehadiran pemerintah yang siaga dalam menyikapi bahaya wabah yang mungkin terjadi, sebagai persekutuan orang beriman, kita harus menyadari bahwa segala sesuatu yang terjadi sejatinya membuat kita bertumbuh dan makin matang dalam mengenal kasih penyertaan Tuhan yang menguatkan kita dalam menghadapi segala tantangan yang datang di sepanjang waktu. Karena itu, di dalam memasuki minggu-minggu Advent, kita juga akan melakukan berbagai pelayanan di bulan Desember ini, baik di dalam gereja maupun di tempat lain yang ditentukan oleh majelis atau panitia. Baiklah kita melakukannya dengan kewajiban mematuhi protokol kesehatan yang ditentukan oleh pemerintah. Bagi jemaat yang melakukan pelayanan perjamuan kudus, tetaplah berpegang dengan sungguh-sungguh menjalankan protokol kesehatan yang diaturkan oleh pemerintah. Kita menyadari bahwa meningkatnya penularan COVID-19 di Indonesia pada bulan Juni sampai dengan Agustus yang lalu adalah akibat derasnya arus mudik yang melibatkan berbagai lapisan masyarakat. Untuk mencegah hal tersebut tidak terulang kembali di bulan Desember 2021 dan Januari 2022 yang akan datang, bersama ini kami mohon agar seluruh warga jemaat HKBP taat pada aturan mudik yang ditetapkan oleh pemerintah. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari, para majelis dan seluruh warga jemaat, kami memohon dengan sangat agar kita tetap hati-hati dan benar-benar teliti dalam melayani dan mengikuti setiap acara pelayanan di bulan Desember, agar kita terhindar dari bahaya, terutama dalam menyikapi kemungkinan terjadinya gelombang ketiga penularan COVID-19 di negeri kita. Demikian kami sampaikan kepada seluruh jemaat dimanapun berada. Doa kami, Tuhan kiranya menguatkan kita di setiap langkah dan hidup pelayanan kita, di tengah kehidupan gereja, masyarakat, dan berbangsa demi kemuliaan namanya. Selamat Advent. Kuria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani. Songonima suarani titing di mingguta sadarion, titing perhepengon, boi mata jaha di laporan perhepengon naung disagihon pihita marhite WA Group di Ganuk Wek. Martangyang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, puji-pujian dohot hamuliateon di pasobahon hami tuadopan muna badiai. Ala diiring-iring hodo hami, boy marhahi pason marminggu, mamuji guarmu di bagas doromon, nang di bagas nami marsada-sada.
Utangnya ko kami ma program kerja ni huriam HKBP Serpongon. Naing patupahon rapat huria di hari Sabtu 1 Desember 2021. Piroi ma rohani saluhut parhaladom. Naing merapat parhalado patomu-tomuhon RAPB di hari Selasa tanggal 21 November dot tanggal 7 Desember. Imana lau si buanon nami di rapat huriami. Desdasi ma nang rohani ruasmu asa hobas laho madohoti rapat huriai. Asa bui hami satahi sauluan pasauton lomon roham di huriam HKBP Serpongon. Di hari Minggu 12 Desember marsakap do seksi aman huriam patu pahon panumunomuan ni harorom nama ringanan di gereja HKBP Serpong. Anggiat marhitei dalam tubuh rohani namar siholongan di ganup ama. Dalam tutoropna ama nagawe parsidohot marhobas di huriam. Utangi ako kami ma nang luhutna panggulmiton ni ngulunami akaruasmu. Anak kon nami natongon di persikolan lehon bisuk dohot apistaran. Parbisuki naung dapotan parkarejuan. Jala patongon ma parkarejuan natama di anak kon nami na so dapot kareju dope. Patulus ma sakap ni akan akon nami namar sakap nang marbagas. Jala patudu matong rokap natama di anak kon nami naung dapot tikina mardongan saripe. Jaka danak na pinalumihonmu tuganuk na toras di huriamon pasu-pasu ma asagabi anak na siya di julong nami tumubi ma di julong monima dohot naung nanang terdidi di bagasan tikyon nang ruas na tabba pasu-pasu ma nasida pergogoi asagabi ruas na mangolu nasida di huriam HKBP Serpongon. Nang akadongan nami namar sitaonon, namar sahid, jalan namar ukil. Asiroham, jama mapa matang nasida, pasu-pasu ma obat dohot akka pangubati. Asagabe parhitian ni hamalumon nasian ho. Sila lehon ma nanggogo di akadongan nami namar ukil, asalam tudinggan na paranguluan nasida. Tungonima nang pamarita nami yan na tumibo sahat tuna tumuro. Orangi roha do pikiran nasida. Asa di buwan negara namion Indonesia on tu hamajuon na dame jala hobart tulaw maniroham. Totokin nari na yung bigyon namin ma atam marhita na posom pendeta Robert Tutapea. Miyan matoddim di roha ng pikiran ni naposomi. Sasahat hatami tuganup hami na ubigisa. Kaya bisudo do tukot may ihami madalani mulungolus si ganupari. Dari Tuhan tung macegudang dupenian na nang si Panginoon nami. Pasikup mayali Tuhan. Pasikup matangyang dohot elek-elek namion. Na husobahok kami holan di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sa bukwede nomor 31 ayat sada sa roditoru laos pasahato pelean tuhuria dohot tu pusat arina marhasonangan. Lima hari
pengajaran mendidik niat kami. Sai patuh perjalanan di nyaman Sai hidup imana roh mat kami yang berpakaian. Sai mertua halaki naringgas marmingguhi. Damai di debatana sumurung sian saluhutna roha, di mana mengeramoti ate-ate dohot pikiran muna, bagasan guarnai Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent, selamat hari Minggu madihita saluhutna, hata ni debata dihita di minggu ta sadarion di minggu Advent na paduahon tersurat madi Lukas tul. Mamuka sian ayat sada saha tu ayat onom. Evangelium Lukas mamuka sian ayat cada saha tu ayat onom hujahama ta paihutihut ma di bagasan rohatta. Pas 15 tahun hinarajahon ni Kaisar Tiberius uju Pontius Latus manggonggomi luat Judea ditiki ni aka raja naopaton, si Herodes di luat Galilea, si Filipus dengan nasa ama di luat Iturea, dohot Trakonitis, si Lisanias di luat Abilene. Uju si Hannas, dohot Kayapas, situ animalip. Roma hatani debatatu si Johannes anak ni si Sakarias di halongonan. Gabe di topot ibana masadok luat tumaliang batang aik Jordan. Di jami tahun mapadidion hamu baon ni roha lao pasesahon dosa. Obar tu natara sura di buku parjami tahun ni panurirang Jesaya. Suara ni nama jojo di halongonan. Pature hamuma dalan di Tuhani. Pahorno pamuma si dalananna. Ikon goha dona sarura jala si pareje to dona sadolok. Dohot betul-betul. Si pati goro dona bekuk jala si pado doson na marbuk-ibuk. Jala idaun nina sadaging do haluaon na sian debata ima sahatna. Huria ni tuhata na hinaholongan saluhutna hata ni debata hata ni tuhata na sahat tuhita di bagasan minggutta sadarion manaringoti hamubaon ni roha pertobatan na sinorahon ni si Johannes Padiri na terbarita sian halongonan di buku Evangelium Lukason
Dipasahat akka bukti-bukti sejarah, fakta-fakta sejarah, termasuk nang dia ka tarihan. Hidup di tahun pa 15 di Kerajaan ni Kaisar Tiberius. Adong di si akka person nabui taida nasaha tu ngatarsilang Tuhan Yesus tang adong perubahan itu. Adong opat talak. Termasuk dan Herodes Agung adong di siete. Si Herodes, si Pilatus, si Hannas, do si Kayapas. Nya nakka warna asing adong dobe alai akalahon luar biasa deh. Nangpe naung di jami tahun si Yohanes kamu bau ni rohadang adong perubahan di nasida. Karakteron mungkin saha tutikion adong do. Molo tak begitu pukon memang ikon berubah begitu. Si Herodes biar orangnya sangat-sangat kejam luar biasa deh. Termasuk mungkin adong isian atau rasna. Adong pareta ikon pamation ini nah denak. Nah baru seorang di Bethlehem. Ada kone ini anggo dosa mungkin nah bui tabadik ko tuhi talak bata kade. Herodes dibuat si Herodias gabinat tanah. Maaf, ini sangat-sangat diharamkan. Puasa diharamkan. Mulu dialak bata inang bawa na doon. Airi peni adiknya si Herodias. Jala mangolu du perit nih. Jadi ada kola nih baru daru sasitong na itu. Cak katanya bikin terdadu Herodes Herodias ini. Keluarga na guru. Odo na ditegor. Si Yohanes, kamu tidak layak sebagai seorang raja. Kamu ambil istri adikmu. Terus si Herodes biar penjarakan. Sebetulnya ini ada silohona. Ati emang enak. Harus silohona si Herodes so. Dungi bagi hata songoni. Ampun Tuhan. Salah mau disi. Ikut songoni do. Unang di baju rohana. Adong hamu bawa pertobatan. Itu ngatongan nguluna. Anggo ruasnya KP serpong posroha te. Adong do akka hamu bau tonga-tonga ni nguluta. Nang di tonga-tonga ni ngulu siapa hari. Di ulau di keluarga di Sudeli ni. Nah dua no silatus di sana te. Au do perubahan di silatus. Sahat do tiba nah hatai sahat. Dibigiru daun. Bahkan cuci tangan. Dia takut kehilangan kuasa. Au do kamu na biar kehilangan kuasa. Bagi hamu hatani si Tuhan itu. Turpuko paingot. Ini anti boto silat saudara marsalah Tuhan ini. Alai ima. Cuci tangan ibadah dan dibagi hatani inate. Ngairo inate unang satu-satu inoni. Nah mangihu idok kondison adong si Hannas. Ditiki proses pengadilan dibuat Tuhan Yesus itu si Hannas. Pedang ibana na menjabat imam besar si Tuhan Imali di si. Ai si Tuhan si Kayapas do ibana. Alai maro mungkin orang kate belet jate. Hata naro sian si Hannas luar biasa do. Luar biasa na dia ala dong di ibana semacam rekomendasi tahu mamatiin nade. Didok dengganado mate sada halak humok bangsoi. Lebih baik satu orang meninggal untuk keselamatan bangsa. Kata kasar na pamate mai ang masalah. Rekomendasi masuk Kayapas masuk hukuman mati. Do takat tuduhan kesalahan nasin napi natu paneju Tuhan Yesus.
Hurian itu hatta dia ke karakter-karakteri adong perubahan. Tidok si Yohanes asa mubah bertobat tidok berbalik arah. Metanoia teh. Berbalik arah dan meninggalkan tempat dia sebelumnya. Bergerak. Maju. Unang saya tengok be inganani. Unang saya miap be di bagasat dosa. Ido na pinangido ni debata na pinangido ni Tuhan siap kita saluna. Mau secara perjanjian lama adong do na boy taida halak na berubah bertobat ate. Na terberita Raja Daud. Nah gudang dosa na. Mulu diurai rupani. Kudo pasal berlabison junto 1-2. Mungkin mulu bahasa pasarna termasuk pasal soldo 551. Kebutuhan mudo pasal soldo 551 dilarang masuk. Tidak membuat ripe ni si Uria. Mangalaku mangulu do si Uria. Manggabusi halak, budi gabusi. Keluarga pe gabusi. Dakola keluargana, dakolan seputar istana deba tadi gabusi. Dipamate si Uria. Dibain pembunuhan berencana. Takola ni dikelebui na poson depata sinatan. Luar biasa dosa ni si Daud. Alai ditiki dipaingok sinatan ibana. Behado. Ong perubahan iya. Alai secara harus do di pasahak sinatan ninna. Adong masalah namora adong na bagus. Namora no guru apa-apahanan na. Durbia apa-apahanan biru-biru. Guk. Adong na bagus. Adong tong biru-biru na anak na saya. Jabing-jabing. Naholongan rohana. Kera burung na dibayan. Bahkan mungkin rak mudu mati. Tuh anak ni biru-biru ini. Alai Roma tamu ini namorau. Dibuat ton namorai mah. Biru-biru ni napa boson. Inna sinata tu Raja David. Wahado Raja Namin. Kau mati. Inna Raja David. Oh do halak nak. Oh do kau mati. Ia mahatan ni. Panu ni irang hatan tu. Tidak. Salah mau si Tuhan. Tidak hatan si David. Nunga merdosa au dopak Tuhan. Tobat berubah. Dijalo dok, dijalo. Alai adong resiko na tutu. Iko mati do. Geleng na. Nah. Adong ditiki na mangalaku biba. Jala. Mar sudut iko marporang na sida. Kapo paranda. Ada ketidaknyamanan dalam keluarga. Pertobatan Daud diterima Tuhan. Mulai perjanjian baru adong. Paulus. Nagai Paulus. Pengejar, pembunuh orang-orang Kristen, pengikut Yesus di BG hatani Tuhan, ditangion hatani dibata berubah ibana, bertobat ibana. Gabe perbarita nuli, natar barita. Mah apostol Paulus. Kurian itu hatta bohama hita. Rikot dorong hamubau ni roha di tengah-tengah ni ngulutan waeng macai rikot di sude gulmit ni nguluta. Akola terida di gereja teh alai di keluarga pekon orang ama bertobat iya bertobat, ina bertobat iya, akai anak kon rikot do bertobat rikot. Molo misalnya akamata sering makan di luar sendiri, makan siang di luar bertobat ma ade diajak ma aka inata anggo di serpong kompak dorate keluarga teh mau makan di luar di ide teh mek di do mek di mana bawa anak-anak istri jangan sendiri kayak nata besok ini bertobat dia bertobat mulo belanja una pola bagudaku manuhor ada tuh hore kena perhiasan mang nasatonga metur perhiasan satonga gabe uang sekolah nih dana contoh nang nahurai jangan beli perhiasan bukan aka na uli-uli, na baga, bukan. Tetapi perlu ada keseimbangan. Naka ada kunakulan na ada garion. Game-game.
bantu mama, bantu orang tua. Itu ka natoras ni yanakon na yang mabuat tu padidio na badia masa dari note. Yang upe rekodo perubahan, pertobatan. Ajari hamu di lagi. Pasahat hatan di bata. Arong mandokon sejak dari dalam kandungan kita harus mendidik mengajari mereka. Jadi kebersamaan dipupuk tengah-tengah ni keluarga. Aido narumik ate. Yang gua dong arta di Portibio sudi uga sata Portibio ala isi geleng ta. Per lakru Portibio enggak ada. Kita akan merasa menyesal. Mungkin seorang ibu akan mengatakan menyesal melahirkan seorang anak itu karena dia anak durhaka. Kalau hata di Sumatera rok si dasar si mardan indah. Jala adong do. Ulang salah 3 bulan na lewati. Adong alak Batak nang poles tu garete. Cuma masuk tu iklan di media menyatakan putus hubungan dengan darah dagingnya sendiri dan enak kokubion indah. Pinan niulanion nang satu abin. Artinya ya orang tua membawa anak-anak ke gereja bukan hanya sebatas di bawah, tetapi kedepannya dididik, diajari di bagasan hatani de batang. Asa mangulu nasida di bagasan hatani de basa asa dong patron di nasida, asa dong di bawah nasida ini salah atau benar? Bodo ulah honokku menangdang. Mulu polisi banan non contoh nak pola paudakku mamiriti. Misalnya, ayo nak suku-suku ni akajol main atoropi. Pakat terbajak aro sebenarnya kuna. Saya mah gaji mi nak pola paudakku poro rakyatin kan. Tidak. Mulu gabe hakim nasi dah biar. Nang salaman doltok. Hai. Bersalah ni nah be? Tidak bersalah. Noni dotong. Mula katetarin na biya. Cukupkan gaji. Alay hampe hona rison. Kamalin biya. Kapangulan ni huria biya. Pertobatan. Jala iro na paling parah rupanya. Tapi do murid Tuhan Yesus. Ayanong kamar 3 di sini. Money changer. Mungkin orang-orang kaya dari seluruh dunia kumpul di sekitar pelataran Bait Allah. Ang membuat dolar, ang membuat dinar, mata uang bermacam-macam. Yo totoi, toko mana soalnya? Adong biru-biru, misalnya harga 1 juta, toko 2 juta. Kita merasa orang batu malim kan, perhala duit. Nang bos ngoni, Yohanes madokon. Harus ada perubahan-perubahan. Maliaki IP dari di pisteli, maliaki, didok, ikon adong pertobatan, ikon adong perubahan di seputaran baik Allah di bagas joroi. Jala mulutung pesubui tadok halak berubah minimal dari hati kita, dari pikiran kita, kita mengatakan saya mau berubah, saya mau bertobat karena ke depan saya harus lebih baik. Ido napi nang idoni nang minggu Advent sadarion. Tato mutomo haroron Tuhan Yesus na sorang di Bethlehem ta para di rohatta. Molo songon na jugul saotik di paubur rimas nade. Molo sedang emosi ya unang patari dahut jolo. Molo muruk ko tu gelengmu unang sape mardosa. Contoh. Jadi di sudai pribadi berusaha patuh pahun perubahan pertobatan. Secara nasional, global, pasti kita akan lebih baik. Jala marmulia matuhani, marhite pribadita, marhite ngulutta ganuk marsada-sada. Amin martangi yang mahita. Tuhan debata manami na utadahami di bagasan koar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bagasan tiktir oleh Tuhan di pangidoho siap kami. Asa adong hamubaon ni roha ngulu di sadok ruas ni hurian di sadok na tinopam nang ruas ni HKBP Serpong asa hubege hami hatami asa hu hanguluhuk kami hatami asa marbungaran tarajom marbungaran guarmu marhite nguru nami ganuk marsada-sada pasu-pasu male Tuhan karuas ni huriam sianda danak sa ruri nama godang pe
Ya kaulaun aktivitas nasida di huta balian di kantor nomor 33 dohot akaulaun nomor regami asa marhite ulaun nasida mangula nasida di bagasan hasitongan di bagasan hati goran jala boy nasida marlas ni roha marhubas nang di tonga-tonga ni huriam di bagas jorom male Tuhan tamar mulia mar sangat warm nang dinatoras ni kada danak nama buan anak kutuk padidion na badia pasu-pasu nasida dongani ramoti nasida le Tuhan asa margugo nasida manugu-nugu dak danaki mengajari dak danaki di bagasak katam asa mardame sonang keluarga nasida masih haholongan saluhutna tong mau lihat madiho marhite Yesus jalo matang hiang pangiduan nami amin ta apunguma peliata marede maita David,
Masuk mahita tu acara padidion nabadia tu anak kone huriata mareda mahita asian buku de nomor 147 ayat 1 ayat 2 jong manon atoras. Yesus mamiro dison mangihuton aridotmu Rodo poso-posoon nalalapin akikondo Ikondo tuhomohamon mau manjaro perpadangan Masaring ngarataon di bagasan rohanami Manang isena dihison suahiyang manduahani Siang bijang tinubuhon Dang parbay Tuhang uluhan Maratang yang mahita alia manami nadiban wagijang narodo hami tujulo mabo nakada danakon Sai asi maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pergugui manasida mangyaki hangulu sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin atong hamu kadongan nama bo ndak danak si didionon tangi kaum mahatan Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibionin nama doa kasisianna Udai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama dohot anak, dohot tod di porbadia, ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahuton nahoni tu hamu. Jala ingot ma, sai dong anakku do hamu ganu pare, rasi rasa ro ajal nehas yang anon. Manangisin aporsia dohot ni didi dapotak kanguluan, alai naso porsia hona uhum sugut. Tangyo kauma dohot hata natar surat di surat nasi Markus adong maaka nama bondak dana tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akka sisian nai mana boni jadi dung diida Tuhan Yesus isogo marohana di dogma lo asamu ma akka dana kiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajau ni debata na tutudo na hudokot tu hamu manangis sepe anggo sosongon dak dana ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi tunggu di haul maakada dana kidap pehom matangan natu nasida mamasu nasida atong hati dakup kaum majulah porosel tai au porosea sada 2 tolu atong alusiamu mahatan nahu sukutonon sada di pangido hamu nuang di dion akada dana kotu bagasan ni nahina porsian muna alusna di pangido rohanami
Napa duahon? Beha nauludu hamu mamudaya anak komunaun asa diboto jala dihuton nasida hatane debata alusna nauludu hami. Napa tuluhon? Nauludu hamu marsurun nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna nauludu hami. Atong tapasa ma nasida tu debata marahite-hite padidion nabadiai Roma turjolo perkeluarga.
Marede Mahita, sian buku ede nomor 145, ayat sada dot ayat 2 jongjong Mahita saluhna. Martang yang mahita ali Tuhan debata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasatami akada danakot tuho jala di jakokoro nasida gabe anak komu marhite hite padidion nabadiai asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida di tanaon jala gabe panayat di hanguluan nasalileng lileng na asima roham dot dia kana tauras nidak danakon
Saya pargugui jala ajari manasida manugunugu dan nakot tuho. Asa rap nasida taruli di akka artane harajaonmu amin tatang yakoma peliata. Tapasa ma peliata tu harajaon de bata martang yang mahita. Ale de bata manami na di Banua Gijang odo haroroan ni salu silio na dengga dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon metu hame pelian na metuho. Ay jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulo kerajaan mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam putar dahami gudang ni silio-liom mitu hami. Asalam gir-gir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata amanami para siroha asangapok kamu liau do puji-pujian madihoro di saliling nililing na mau liate marohanami diho ala ni asini roham do tolong ni roham ai disuruh do anakmu nasasadai asamaluan naginong kumamusiad dosa nabe namarlas ni roha doha minuaing dibagasak kaserepon ni roha marningot haroro ni anakmu dot hapapatar natuliat Portibion ale Tuhan Yesus Kristus anak diri bata na mangului pinuji maho ala ni asini roham ala di patutorho dirim gabe saur ho tuhami jol manalea asam malua akan na pinilit musian dosa nabe marlas ni roha dohami nuaing jala mauliate marrohanami marningot harorom mangibati hami sai topot mahuriam jala pature may bayan ingananmu bongoti marohanami perbediai jala patiur masa luhut nai marhite-hite sodang ni barita nauli asahobat cami pai mahon ari harorom na sangapi sai pasu-pasu ma namanggong kepami dot saluhut raja ni halak Kristen sai sodang jala pasu-pasu ma saluhut padita guru situa evangelis dot akan apaturehon namar sahid asa margogon na sidam mangaramoti huriam saya sungguli mahami Tuhamu baon ni roha na tutu. Apu lima akan namarsak urupi mana tergugut dohot namar sahid. Saya patiur malakani nalau mate. Asa torang rohana manopot hasonangani. Saya topot madongan namin na dihahulumun. Pabicar mabarita nauli tu nasida. Asalam taba-taba akan napor saya dohot na pasangapoko di are harorom na sangapi. Amin aliaman amin adi Banua Gijang saya pinarbadia magwarmu. Saya roma harajaonmu. Saya sauk malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leon matu hami sadariok kang uluas siapare. Saya sama dosa nami songop panisa nami. Di dosa ni dongon namar dosa tu hami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana medaho. Didopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todem.
Pen, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Isi di sukuna. Salom Amanginangi yang bawa terdiri mau foto sama pendeta. Kalau bisa sekaligus dulu semua, baru nanti berkeluarga. Sekaligus dulu semua, baru nanti berkeluarga. Ama di Budi, Ina di Jolo. Jadi ama setingkat deh. Jamu amanami do inanami naning marpoto, mohon kita jaga jarak dan sesuai protokol kesehatan. Kita jaga jarak, Mang. Sesuai nomor Amanginang ya.